ko̱r ɛ kɛn. So ca ɣɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋän telephone mi la ruac ŋä kɛ direct call. Ca gään ni kɛ juɔk ni kɛ kɔr juɔk da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw. Luɔ̱n ɣöö tämɛ thilɛ ŋä direct call kɛ gaar kɔn piny. Kä ca bakɛ ci internet ni kiɛn cikɛ lät ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä kɛn la cä ikɛ kɛ thɔlɔri. I think ci ɣɔw tekɛ nhiel mi ci ɣɔw tekɛ nhial ɛ tämɛ ci thɔlɔri kiɛn cikɛ nhiɛɛr. Thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱p mi jiäk kɛnɛ gaari ba kɛ jɛn kɛ direct call. A ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te piny gua̱a̱th ɛmɔ yɔ̱a̱dɛ kɛ pɛl kä yɔ̱a̱dɛ gaari kä. Ɣöö ci dee Bol Makuei cikɛ jiɛɛn kä Laŋkɛn kä Mɔtɔt kä bi kɛn attack lat ilä. Ba gar wi̱c luɔ̱ɔ̱th ba yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn Pul Cuɔl. Jɛn information ni nhiam ɛnɔmɔ mɔ. Kä ŋa̱lɛ jɛ cia yɛn nɛy diaal kɔn ala yɛn information ni anaŋ. Mi rɛw dee duŋ gatdan. Dämandan ni mak. Jɛn communication ta̱a̱ thi̱n mi nan kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ̱m mɔɔt. Ciɛ nɛy ti kɔn la luɔ̱k kɛ na wä kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Thilɛ mi ci ni jɔɔy. Ŋuɔ̱t dee kɛ mi thilɛ mi ci ni jɔɔy. No. Gat Buɔl ram ɛ ci ruac ma la dɔ̱ ɛ kac. Pay na jiɛn thi̱n ɛn täämɛ ɛn thi jiɛn ɛnan ɛn te wi̱i̱ yiëër. Pay na jiɛn thi̱n ɛn täämɛ ɛn thi jiɛn ɛnan te wi̱i̱ yiëër. Ba tëëk kɛ thoŋ mi ca lar ɛ gaat tin kɔn tin naŋ kɛ jɛ tëë thi̱n. Ɛ kɛn mi nan tëëk kɛ ram mi ci rɔɔdɛ gɔp kɛ buɔtdɛ mi ci ɛ guɔ̱ɔ̱r. Cikɛ wäŋ kui̱ wä yiëër ɛmɔ kɛ jɛ raan. But kän kɛ wä kä sijin, raan kan naŋ kä sijin ŋuɔ̱t ɛ yet. Mi ca naŋ kä sijin, kä ciɛ sijin te wi̱i̱ yiëër. Kɔn tämɛ te ruac thokdanɛ, ta̱a̱ kä communication kɛ naath ti te kä Jubɛ. Ti la wänä kä sijin, la wä ruac kɛnɛ kɛ video call. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ, känɛ cop wi̱i̱ yiëër, kä thilɛ jɛ bä kä min te kä ŋa̱t kä kui̱ mi jay bil pa̱a̱mɛ. Känɛ cop wi̱i̱ yiëër ɛn mak ŋuɔ̱tdɛ. So jɛ ruac nan a luɔ̱c jɔw nɔmɔ ɣöö cuanɛ ɣöp cuanɛ jɛ luth yiëë kɛ nyin Kuɔth. Mun ni ɣöö puɔ̱nydɛ mak ɛn ɣöö ca raan ca käp ɛ gua̱n tɛɛr kä kän ni̱n kän kɛ thuɔ̱ɔ̱. Cɛ lo̱n ni ɣöö derɛ cua jɛ lia̱a̱dɛ. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö bi mak bi luny kä kɔn. Kam ni tiey ni kɔn Kuoth anan ca kɔn ko Kuoth. Mak ba ŋuɔ̱t tɛk kui̱ cuŋä. Thilɛ ram mi cɛ mi jiök kä nɛy tin diaal kɔn ti nyiɛr kä jɛ. Ciɛ kä gaat dhɔaara kä köpɛ. Tin kɔn tin thuɔ̱k kä dhɔr ɛ kɛn. Ni kä näärä ni riɛk ga̱a̱c kä. Go̱rɛ jɛ wä bi mak luɔt ɛ nyɔk kɛ lia̱a̱ ciɛ kɛ lia̱a̱ dan ɛ li̱w kɛ wur mi cal kɛ dɔ̱ŋ that. Näärä mi thuk gaat köpɛ. Thilɛ raan kä kɛ mi nyiirɛ ala ɣöö jɛn cɛ lärä jɛ ɣöö lɛp waŋdu. Dho̱lɛ naan latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋ mak cärɛ kɛ ta̱a̱ ɣɛɛ dan ɛ la̱tkɛ kä gat luaak ma ŋuɛt nuɔ̱ɔ̱ri. Gaat da̱a̱r rɛw ti ti̱i̱ kɛ gaat ti cäät ti diɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Diɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ti ci kɔn wut ci kä kɛn kɔn nɛy ti kɔn diɛn rɔ luɔc thi̱n. Wanɛ gat luaak mëë dan nyääk ja̱ŋ. Wanɛ gat luaak ma ŋuɛt ni dan nyääk ja̱ŋ. So today mak jɔc jɛ ɣöö naŋ ni gaat tin kɔn cal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ruac nan ca lat ni ti kɔn la guɔ mɔɔt kɛn ŋa̱c kɛ rɔɔdiɛn kɛn ji̱ Jubɛ. Kä ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ mɛn ca la̱r yɛ. La no̱ŋ dee kɛ naath kɛ tit. Mi bum yɛn kɔɔr randun yɛn nɛy ti kɔn ɛ tekɛ raan. Kä te yio̱w tekɛ thi̱n. La la̱t kɛ la̱t mi gɔaa kɛn. La nöŋ kɛ ni kä raan kɛ tet ɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn. So ruac nan i̱ ca lat ɛ kɛn. Ɛ kɛn i̱ mak käp ɛ dholi nuääri. Kɛn ɛ dholi mɔr ɛ leni. Nɛy diaal ɛ kɔn i̱ ci ruac. Ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö kɛn mak käp ɛ dholi mɔr ɛ leni. Kɛn ɛ dholi nuääri. Thilɛ gat jäŋä mi te thi̱n ka ruac kɛ telefoni. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ rɔɔdiɛn. But känɛ ni cop kä thiec jiɛn tin kɔn tin dee nɛ luäk dee nɛ ji̱ thi̱n. Pal nɛ ɣöö ɛ mak ca näk ciek kɛ dɔ̱ŋ. Ɛ mak ca näk ciek kɛ dɔ̱ŋ ɛ cua kap kä rɛy mëë cua kap kä East Africa kä Nairobi ɛ gaa lɔɔkä. Cua mak kap ce̱tkɛ ciek kɛ ŋa̱t kä ciek kɛ rɛy a gaa lɔɔkä. Dɔ̱ŋ. Cua uncle dɔ̱ŋ cua wä nyää. Kam buɔtda a kän a cop. Gaat Nuääri. Pal nɛ ɣöö rɔɔdɛ cɛ nyɔk. A ba Tut-dan a bi bum nan ba nyɔk kɛ mi nya̱a̱k kɛ jɛ. A Kuoth a käm kɔn a ba bä jiön a kɔn a go̱o̱r nɛ yök. A gaat Ja̱a̱ŋ. A Kuoth a käm kɔn. A Kuoth a käm kɔn a mat. Gat kuekä a Kuoth a käm kɔn. Ya. So jɛn an a lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar i̱ lɔkä. Ta̱yɛ jɛn a kä naŋ a information ɛmɛ kɛ pɛth, please. Gar i̱ tämɛ ba kä attack kä ba kä ambush jiäk. Gar ti kɔn i̱ te kɛɛl kɛ gar wi̱c luɔ̱ɔ̱th Pul Cuɔl ba kä ambush in tämɛ. Ciɛnda mɛ diɛn kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ rol. Tin te kä Waat kɛ tin te kä Mɔt, tin te kä dhɔr cɛ ŋa̱t kɛ ca ŋa̱c guuk gua̱ndit guuk ɛ wurɛ mɛ tekɛ da̱k wi̱c luɔ̱ɔ̱th di̱t ɛ. Kä cikɛ buɔ̱m. So ca rɔ ma̱a̱t kɛn diaal kɛɛl ka kä Mɔt ɔt. Bikɛ jiɛn rɛy warɛ mɛ täämɛ kä ba attack ba lat ɛ kɛn Pul Cuɔl. Lar ɛ gaarä lar ɛ kä lär yɔ̱a̱dɛ kɛ kä. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kä ca mam mi wa kɔ mam bɛ tuɔɔk ɣöö bi ti jiɛ bikɛ ben. Yeah. It's true, my dear brother. Right, la dama jɛn gua̱a̱dɛ big bro. Nɛy ti thuɔ̱k kɛ kɔn cikɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti nak kɛ kɔn ɛ kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti leny kɛ buɔ̱m buɔ̱m kɔn cikɛ ja̱a̱ŋ. Ni nɛy ti kɔn dee ka̱p kä uncle dɔ̱ŋ. Kɛ gaat Nuääri. Jɛn ɛ kui̱ lɛ pen wä bɛ cop. Kä national security cua na on spot. The same nɛy ti ka̱p kɛ mak ɛ kɛn ɛ walɛ. Kɛ gaat Nuääri. Kɛ gaat Nuääri ti ka̱p kɛ dɔ̱ŋ, ti ka̱p kɛ mak ɛ kɛn. Gaat Nuääri. Anyway, kɛ kɛn luɔyɛ raar ti̱ti̱, kä ti very important. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ mi ri̱wdun diaal kɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cuŋä la ciarɛ message kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ tekɛ ram mi derɛ wä mɔm piny. Dɔ̱ŋ derɛ wä tekɛ ram mi derɛ wä mɔm piny. Thilɛ mi jiäkä thi̱n ɛn platform mɛ jiɛn riɛk thi̱n. Cä la go̱o̱n ɣöö bia tekɛ bä tekɛ ciath ti ŋuan. Kuan rɔ sacrifice lätni latdu bä lat ɛ lat. Mi canɛ nhɔk banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r la thom nɛ message la kam nɛ jɛ nɛ kɔn. Tɛkɛ ram mëë ci mi kui̱ pecnɛ la wee liɛŋ kä ji̱. Thom nɛ information kɛ pɛth kɛ jɛn bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ ŋal ji̱. Gar ti kɔn te Pul Cuɔl mi wä gar kä wä mɔm piny ba kä mɔm piny kɛn banɛ tekɛ loss mi di̱i̱t. Kɛn tämɛ telephone kɛn cikɛ wee rɛy. Yɔ̱t nɛ kɛ kä mi te raan kɛ wat a yɔ̱t cäŋ. Yɔ̱t ɛ gat wi̱c luɔ̱thni da̱kä kä jiök kɛ ɣöö bia tekɛ ko̱r ilɛ bakä. Bikɛ tekɛ ko̱r ilɛ bakä. Pul Cuɔl kɛnɛ Mɔtɔt cikɛ nan thia̱kɛ. So jɛ nan ba lat nɛmɛ kä ba rɔɔdɛ ga̱r raar Kuɔth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. An pal nɛ kɛ kui̱ gatdan ni mak ba ŋot gɔk. Pal nɛ kɛ kui̱ mak. Pal nɛ kɛ kui̱ mak gɔk Kuɔth mi mak jɛ. Dee kɔn mak nyɔk kɛ mi diɛn ɛ jɛ jɛ. Dee kɔn mak ba ŋot dee kɔn nyɔk kɛ mi jɛ kɔn. Mak ba ŋot cärɛ nɛ kɛ gat luaak mak mi dee cua nä. Ni kä hotel kɛɛl kɛn nyaka wa̱a̱. Gatdan mi bum mi gɔaa mi dee kɔn lɛt kä ti gɔɔk ni dee beta. Ya. Uncle Wäl ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛn tɛ̈. Ala gaat kɔn kä Köpɛ. Ci dɔɔr kɛ mɛ. Gaat Köpɛ kɛ dɔaar. Cikɛ pɛl. Duŋ Jinub Sudan kap kɛ jɛ wi̱i̱diɛn naŋ kɛ jɛ cäŋ. Kɛ ɣöö buɔth kä Jubɛ cɛ naath cɛ kä ɣɔ̱. Ɛ tɛm mi tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee näk ni raan. Kä dee duɔ̱ɔ̱p dee riɛw wä ji̱ thi̱n thop raandu. An lia̱a̱ bɛ di̱t kä Köpɛ. Kɛ nɛnɛ cɛ nɛnɛ jɛ lia̱a̱ bɛ di̱t kä Köpɛ kɛ ɣöö gaat Köpɛ cɛ kä ɣa̱a̱ŋ. Kä ca ŋa̱c ɣöö yio̱w ja̱a̱n jɛ kɛ kɛ näk nath. Ci kɛn ɛ ka̱n ɛ tämɛ la duundiɛn ɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn thuur. Go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ̱diɛn thuur. Mi luni ɣöö nɔmɔ mi ci wee guiy rɛydɛ a dak pɛlä. Kɛ ɣöö duun Jinub Sudan anan ciɛ mi dee raan a kap wi̱i̱dɛ. Mi li̱w raandu kui̱ mɛ cɛ cuuth ɣöö bɛ li̱w thi̱n. Ciɛ tɛr yɛn jɛ. Ciɛ mi loc rɔɔdɛ ciëëni. Ca kä kulɛ näk kɛn gaa lɔɔkä da̱a̱ndi. Kua̱rkiɛn kä gɔ̱a̱rkiɛn di̱t diaal näk kɛn yɛn kɛn. Jɛn tuɔɔk ɛn täämɛ. Cay kɛ nyɔk jiɛɛn tin kɔn in dee kulɛ kuer kɛ dee ti gɔw kɛ ni̱n ibeetɔ. Cay kɛ kɛ dɔ̱ɔ̱ŋ ti ci thuɔ̱k kɛ piɛth. Kä ci thuɔ̱k kɛ dap. Ti ci gɔ̱a̱riɛn ci cɛ pëël cɛ mɛ ca lät kä wec ɛ kɛ. Tekɛ kɛ nyak kɛ gaat tin kɔn tin cɔal kɛ dee kula future dhɔaar. Ca närä tetdɛ moc kɛ riɛmɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ko̱ bɛ dhɔɔrɛ bɛ thuɔ̱k. An cɛ yɛ ŋic ɛ gar Kiir. Kui̱ jiök ɛmɛ bi loc ni kar ikɛ. Mëë pay kä ŋɛ̈r piny pan kä Akobo. Akobo West kɛn diaal kɛ kɛn gɔ̱a̱r Akobo ɛ tiɛ kɔn tiɛ nak kɛ cäŋ. Jɛn ɛ lät ɛn täämɛ la ɣöö jɛn cɛ rɔ luɔc rɛy wec kä Jubɛ. Go̱o̱rä kä kɛn ca bial kɔn ɛn ca mi jiöc jɛ ti kɛ duer bɛɛna. The same mɛ kɔn ɛ lat mɛ dan ɛ näk ɛ tuut in di̱i̱t ni dɔ̱ŋ thɔl luaak. Jɛn nyɔk ɛ lät ni today. Ci uncle Riek Gai ciɛ kui̱ yɛn ɣöö jɛn future dhɔaarɛ. Ciɛ future dhɔaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr. Ɛn ɣöö jɛn ɛ light. Ɛ ɣöö jɛn buaydiɛn kä gaat ti kɔn kulɛ pi̱i̱th ciɛ kui̱. Cɛ wä choose ni ɣöö jɛn bɛ wa kuany ja̱ŋ. Jakä gaat kööbä kä ɣöö thuɔ̱k kärɔ̱diɛn. Kɛ gaat lɔk kä tuɔ̱k tɛɛrä ti cɔal i̱ Lɔw i̱ ŋaak i̱ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Lo̱kɛ latdä mi ca wä lat yɛ la da̱a̱r ruac kɛ na. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa. Duŋ cɛ lɔc nɛn ni diaal duäŋ ciek kɛ kä derɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä nɛy diaal kɔn känɛ lɔcdiɛn känɛ mɔl. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kä Jubɛ ca kui̱ny ni jɛ ɣöö dee raan dhɔriɛn kɔa. Ci cuɔm na bal ro̱l mi cɔal kɛ mun lɔɔkä. Kä gaat lɔɔkä te kɔn go̱r kɛ yio̱w ɛ kɛn kɛnɛ riaŋ. Kuɛ yɛ gua̱a̱m ba ŋɔa lɔc ji̱ thi̱n ɛ kɛn. Ala ɣöö riɛm na ɣöö raan ni cam kɛ ni jɛ raan ni cuɔm ɛ leny ti diaal kɛ cuɔm cɛ bal kä Lɔw. Ci Lɔw nɛɛkiɛn duɔth ciek kɛ mɛn duɔth kɛ duɔth tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn nɛɛkiɛn. Kän kɛ ni tua̱a̱ŋ kɛ näk ɛ näk kɛ rɔ̱diɛn cin day one. Geny kɛ ni gɔ̱a̱rkiɛn buɔ̱m buɔ̱mkiɛn. Gat ba ŋot go̱k ɛmɛ mi wee wä li̱w. Ɛ bɛ li̱w.